komad. Ja. Ćao Raja. Evo je mene ove Enđija. Hoćemo da vam opet počastimo vas jednom finom pjesmom. Korona nas je pritisla pa moramo ovako da od kuće to radimo. Koju ćemo Enđi zapijati pjesmu? Oj djevojko. Tako, oj djevojko. Bravo Enđi. Idemo! Djevojko, žičo moja, oj djevojko, žičo moja, žičala te, majka moja, žičala te, majka moja. Na žičanu Ćao, vidimo se ponovo sa jednom pjesmom finom.